И Дардаъ боху цхьа Ӏашур а, вай хьешан да вара иза. Дала гечдойла, вала а велла иза, цхьа ши шо хьалха. ХӀинца и цомгушвечун, и волчу хьажа ваханчу цхьа Зелимха хьахавеллачохь дийцира цо. Цо Зелимха шен ден ши шу бара. ТӀаккха шайн и да волчу веанчу хенахь, и цунна тӀехь охота йолу хан йий, оцу хенахь шайн да волчу веанчу хенахь юьрта цхьа мотт йоьхна, эца лечкъина мух хилахь буьйса йоккхуш хилахь, ши буьйса йоккхуш хилахь хилла, яккхий хьанашаш меттиг муй гӀансавчий? И. Ю эцто го биллина хилла цунна, и го биллина хиъна, и къайлавала волча, оцу дехьа цхьа ког бу бара, гуьйран гӀа охьабуьйшаниг боху. И гӀа дукха охьабуьйжу, кӀел, оцу гӀа кӀел ваьлла бара, Делан дуй, цхьа прическа хьан яц. Оцу гӀа кӀелахь къайлаваьлла, гуш ца волуш, эскар массо а метта кӀела хьалеш, буьйса яьккхина дӀадахана бара, цо оцу кӀелахь буьйса яьккхина бара, хӀетахь дуьйна шаьш цунах Зелимха лачкъийна ког олу бара. Оцу ког дац, эццахь кӀелхьарваьккхина, дӀавахана боху, и кхин дӀаса ца луш. Зелимха хӀинца тӀаьхьа олуш ду бара, Зелимха къайлаваьккхина ког олуш ду бара, ког. ХӀинца болуш буй? ХӀинца хир бу, хӀинца вайна и велла, и лаьа.